Pwuhk sawas mwahu koaros ie. Mwohn ei sehse doadoahk, I sehse men pastor, sehse men wahu men doadoahk, Alan Moy. Wahu kin Sahs koaros, sahs lapalap koaros, sahs koaros souleng, me sowehda, de ehupene pahn kupwuren sahs koaros, rahn. Ma kupwuren ahi me song keruwaru. Ke sasi, me soangen kasalehda audepen wihk wai, ong soangen kaudok ni eh me duwemen, liar, me silimen, ni esi, piemen, ni epeng, pahmen, ni alem, pahmen, de rahn kaunop, silimen. Sarawi siri, ahn me pil pwa me, me silimen. Ong nsih Sunday sarawi, sarawi, kaudok en lien alem. Me 12. Kei, kaudok en kapakap mehseno soh reported. Sunday school, soh, me siri kan limen. De sasi kaudok lap, ansou me sasi koaros pastor me siri kan limen. Audepen dahme en wiawi, wihk waiahdo, me pid kaudok en menseng, mie, men kaunda, pepeda Lydia Solomon, kawar sounpadahk John Solomon, de kasalehiong sounpwong Daniel Ayer. Kaudok en niar, kaunda, pepeda Marian Petrus, sounpadahk Nicholas Petrus, sounpwong Anderson Johnson, me kasalehiong. Ong kaudok en esi menseng, pepeda Tersina Solomon men kaunda, sounpadahk Soster Oselu kawar, de sounpwong men kasalehiong pahn sounpwong Dixon Patterson. Niepeng, men kaunda, pepeda Sinapori, kawar sounpadahk Rotamori, de kasalehiong sounpadahk Josie, where sounpwong Josie Oselu, Mapuna. Nialem, menseng, ia kaunda, menseng nialem, senior Osei, men kawar, senior pastor, Osei, de menseng ia kasalehiong sounpwong Alfred Johnson. Rahn kaunop, sasi Ketparon Nitiam Moses men kaunda, Wahnparon Dale Moses men kawar, de sounpwong Parley men kasalehiong, Parley Moses. Ong kaudok en sih ni esi, men apwalih kaudok en sih ni esi, me aiahdo, ma sasi weliandi ma, men apwalih sasi kaudok en sih ni esi. Ong lien alem kaudok, men kawar, Ketpowa Roslyn Aia men kaunda, de lien alem, Nitiam Moses men kawar. Sunday school men kaunda, Ketparon Pauline Johnson, men apwalih kihner, Iwa Pauline Johnson, de Swinley Johnson Junior. Primary, sounpadahk Sunday school Sinapori, de sounpadahk Sunday school Soster Osei. Primary, where junior, men apwalih sounpadahk Sunday school Sunday Solomon, sounpadahk Sunday school Takson Solomon. Men apwalih intermediate, Sounpadahk Sunday School Nicholas Pecus, sounpadahk Sunday School Sonasin George. Kaudok lap Enrico Ayake, men kaundak sounpadahk Rota Nori, men wia kapakapin pastor wahnpoaron Sonasin George, men wia mahsen me pwulopwul, sasi wahnpoaron Sweeney Johnson Junior, men wia sasi kapakapin wehwe, sasi mahsen oh me mah, sounpadahk Rod Rope. Men wia kapakapin meirong, sounpadahk Martin Aplimai, de men wia kapakapin kapai, sasi wahnpoaron Pei Moses. Rasi sounpwong, men apwalih Rico Ayako, men wia kapakapin mwo kaudok, Josie Osei, sounpwong Josie Osei, men wia kasalehiong, sasi sounpwong Tennyson Johnson. Men wia pwukoahn wosik meirong, sounpwong Judson Patterson, sounpwong Leo Cornelius, Elder J. Robert, Elder Lester Sapir. Dahme sansal seli ong sasi kaudok, sasi doadoahk en rahno, kakair ehu me mine. Sasi regular meeting keieu en mwomwohdiso en wiawi mwurin kaudok lap en rahno. Kalahngan kumwail pahn uwen, kumwail pahn weliankihdi sasi selemen mwomwohdiso de pahn kihda rahno. Mwurin sawas mwahu, kumwail.